selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di AGM Channel yang baru. Kali ini AGM Channel kedapatan motor Beat All New. Oke, Anda perhatikan. Oke Mas Bro, keluhan daripada konsumen yaitu motor ini menimbulkan bunyi kerincing. Oke. Nah, ini akan saya hidupin dulu biar penjenengan paham kondisi awalnya. Oke Mas Bro. Saya kontak on ya. Perhatian kan. Oke Mas Bro, kalau tidak digas dia tidak timbul suara. Artinya suara normal begitu ya. Sekarang kita gas ya. Di titik tertentu dia akan bunyi. Nah, mendekat ke sini. Pelan-pelan. Oke Mas Bro, bisa dipahami kondisi awalnya. Jadi dasarnya begini, motor ini kan baru toh, ini baru berapa bulan ini ya. Oke, nah kalau kita ngomong suara ada kerusakan, pertanyaannya adalah ini kerusakan atau benda yang menempel, artinya benda yang menumpang gitu. Jadi maksudnya kerusakannya mekanismenya dia, kerusakannya motor ini, ataukah ada benda yang bisa menimbulkan suara? Contoh misalkan baut kurang kenceng atau lain-lain. Oke? Atau penyusup semacam itu ibaratnya ya. Nah, kalau kita biarkan kondisi nol begini ya, kita biarkan nol, itu dia tidak ada suara yang aneh, suaranya normal saja. Penjelasan sudah saya tunjukkan kan, yang posisi nol tadi dan posisi kita tarik gasnya. Oke, dia akan muncul suara kalau kita tarik gasnya, yang diartikan timbul getaran. Gas kita tarik, ada getaran. Oke, nah kemudian begini, dasarnya memperbaiki Mas Bro ya, atau dasarnya mencari penyakit dulu. Kalau memperbaiki itu kan hal yang mudah toh. Setelah ketemu penyakit, ya tinggal kita perbaiki, mudah toh. Nah, untuk mencari penyakitnya, pertama, ini motor ibarat kata masih baru, ya. Kira-kira suara apa yang bisa menimbulkan suara aneh, kan begitu kan? Nah, kondisi standar begini tidak ada suara yang aneh. Berarti menurut pandangan saya, secara keseluruhan mesin ini aman, gitu. Kemudian pada saat kita gas, muncul suara. Nah sekarang pertanyaannya, benda-benda apa di dalam atau part apa ya yang pada saat kita gas itu dia bereaksi bisa menimbulkan suara? Oke, kalau kita dengarkan ini memang daerahnya seperti di CVT, tapi pada saat kita lari di knalpot sana, ya mirip juga suaranya di knalpot karena muter suaranya itu ya. Oke, nah sekarang begini, yang sering terjadi, kadang knalpot diisi sesuatu, misalkan ada semacam apa, kerikil apa masuk di knalpot, bisa terjadi suara itu muncul gitu Mas Bro. Kalau di CVT yang bisa muncul itu di daerah belakang, di daerah poli belakang atau di sini ini. Oke Mas Bro, tidak ada yang aneh. Nah, bagaimana cara ngoreksinya? Begini aja, kita awali dari knalpot. Oke Mas Bro, kalau memang knalpot ini ada sesuatu yang ada di dalam, artinya itu penyusup benda lain ya, maka biasanya kita goyang gini muncul. Ini tidak ada Mas Bro, tidak ada benda lain. Biasanya kalau ada dia mukul tok gitu. Ini tidak ada. Ya. Kemudian baut-baut. Ini barusan kendor, tapi saya tidak yakin kalau ini bisa menimbulkan suara.
juga kendor. Oke. Nah. Ini Mas Bro, tidak ada suaranya kalau begini. Kita tarik sekarang. Nah. Jadi semacam benda penyusup, ya semacam benda penyusup gitu. Sebelah sana Mas Bro. Coba kita matikan biar jelas, kita buka dari sini. Anda perhatikan, jadi kita merasa itu suara bisa menyebar di kanan dan bisa menyebar di kiri. Oke, agar lebih tepat, maka ini kita buka. Ya, kita lepas itu aja dah tujuannya. Ya. Oke Mas Bro, nah ini sudah kita keluarkan, artinya kita memisahkan. Jikalau memang di sini ada gerakan, kita pisahkan supaya di sini tidak ada gerakan. Oke, jikalau masih itu timbul suara, berarti saya pastikan itu suara penyusup. Ya, saya hidupin ya. Oke, nah, perhatikan sini.
dipahami ternyata adalah suara penyusup. Oke, bisa dilihat, kelihatan nggak? Kelihatan ya. Nah, sekarang begini, itu apa kita nggak tahu, kita buka ya. Oke, dari mana ini coba yang buka? Coba nggak? Oke, Mas Bro, apa ini Mas Bro? Oh, bisa ada di sini nih, apa ini? Kita buka dari mana nih? Dari ini sih ya? Enggak. Oke Mas Yuda, ini motornya sampean ternyata ada benda penyusup. Ya kurang tahu apa ini, kita buka. Nah, apa ini? Apa ini? Ya Mas Bro, apa ini Mas Bro? Mas Yuda, motornya sampean yang bunyi ini, kurang tahu ini posisinya ada di mana ini. Ini seperti pecahan ya, seperti pecahan loh. Lihat Kak ya. Oke, ini akan kita cari dia berada di mana posisinya ini. Oke, saya taruh sini dulu ya. Saya buka. Kanan kiri. Oke Mas Bro, bentar. Oke, ini yang akan kita cari. Ini beda di mana ini? Oh ini kelihatannya. Di sini Mas Bro. Loh. Oke.
perlu kita pertanyakan, ya, perlu kita pertanyakan kualitasnya. Oke, dan untuk Honda saya harap ini ada perhatian khusus. Oke, kenapa? Karena ini bukan tempatnya terhantam oleh benda. Contoh misalkan kalau ini di bawah mesin mungkin terhantam benda lain. Ini ada di atas, ini tidak ada benda hantaman benda lain. Lo ada di sini. Oke, saya keluarkan dulu biar penjelasan paham. Bro, Anda perhatikan bener-bener ya. Ini tempatnya di sini. No, tempatnya di sini. Oke. Kemudian dia rompal dengan sendirinya, ya. Kena getaran atau apa, yang penting di sini tidak ada hantaman di sini. Oke ya. Dan ini akhirnya rompal loh. Oh, ini bukan hanya ini saja, ini ada lagi ini. Ini Anda perhatikan loh. Ini sudah bekas ini. Pakai lampu sayang. Lampu belum? Sudah. Oke, ini Anda perhatikan ini. Ini sudah rompal ini sudah loh, sudah rompal. Ini yang kedua. Oke. Mana lagi nanti bakalan? Udah, ayo mundur. Oke Mas Bro, bisa dipahami sampai di sini. Jadi saya mohon untuk Honda tolong diperhatikan lebih intensif ya. Artinya ini tidak ada hantaman apa-apa, nyatanya ini sudah prodol. Dan ini adalah yang kedua, di situ ada lagi satu sudah prodol. Saya tidak tahu kemana posisinya sudah 31 ini. Oke, nah ini buat yang punya motor Mas Yuda ya, Mas Yuda, kondisinya semacam ini biar penjenengan paham ya. Oke. Oke Mas Bro, terima kasih kepada saudara-saudaraku yang telah subscribe, like, comment, and share video-video saya. Kali ini adalah kita mencari suatu penyakit. Kemudian Anda akan bertanya, Mas, kenapa harus buka-buka di CVT semacam itu? Ya karena kita itu kan mengoreksi. Mengoreksi itu berarti kan bukan langsung asal tebak. Oke, makanya saya bilang dari awal tadi, ini motor baru. Kenapa bisa menimbulkan suara? Apakah suara itu dari mekanis benda, ya, mekanis partnya, ataukah penyusup? Ternyata adalah benda yang rompal, yang diartikan ini adalah penyusup. Oke, dan yang sering kejadian adalah pada daerah knalpot. Artinya kemasukan kelereng atau kemasukan benda yang artinya penyusup tadi. Ternyata saya ketok-ketok tidak ada. Oke, dan saya pastikan di sebelah kiri. Ternyata di sebelah kiri di CVT-nya saya memang tidak berharap besar kepada CVT. Tapi saya ingin meyakinkan kepada diri saya sendiri dan penjenengan bahwa CVT itu tidak ada. Gitu. Kemudian kita keluarkan CVT, berharap adalah memisahkan suara. Ternyata benar adanya, suara masih ada dan ternyata adalah benda penyusup. Penyusup ini sebenarnya bendanya dia sendiri tapi yang rompal. Oke Mas Bro, terima kasih kepada saudara-saudaraku yang telah subscribe, like, comment, and share video-video saya. Semoga bermanfaat untuk panjenengan semua. Terima kasih kepada Mas Yuda yang telah mempercayakan kepada kami. Sudah saya tunjukkan dan sudah saya cari penyakitnya langsung real. Ya Mas Bro ya, Mas Bro Yuda ya. Oke, kemudian buat Honda, saya berharap untuk memperhatikan lebih khusus lagi atas yang terjadi di antara ini ya, di antara yang saya kelihatan ini tadi. Oke, terima kasih kepada semuanya. Biarpun sedikit, semoga bermanfaat. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari kami, Agian Darat.